Cha, ngizothatha leli thuba ngibingelele kubo bonke ababukeli nje abasibukelayo njengamanje, obingelelayo itholi lenijani umulo wamageza amahle. Cha, ngithe kwesiqale sibonge nje uthando esibe nalo nje kubahleli bonke nje bemcimbi, kakhulu kuYungelo V. Sibonga kakhulu, ngathi yaqhubeka njalo nje, seseke njalo kanje. Sibonge nabalandeli-ke ngokuseseka-ke size sibe kule ndobo, kule nombolo esikiyo kuze kube manje, beqhubeke beseseke, siyabonga. Yebo mfowethu, ubaba naye wayenesikhwama, nawe sibona unesikhwama mfethu. Ngabe usithembisani kulo nyaka? Hhayi, isikhwama usiko lamageza vele, amageza bonakala nje ngaso vele isikhwama samageza le. Engisayo ngohlezi ngibabonga njalo mina, bayazi ngivele ngithembe bona, engathi bengaqhubeka bengeseke, bengapheli amandla, ngoba nami angisoze ngaphela amandla ngabo, bengithembe njengoba ngihlezi ngibathemba nami ngaso sonke isikhathi. Hayi, siyabonga kakhulu mfowethu. Siyabonga. Yebo.